guir yɛn jɛ. Nyɔrɔ kɛ mi nyuur yɛn ko̱o̱m in di̱t ni jɛn ja nhiam a tämɛ ja ben. Nɛy diaal kɔn ruac tin cɛ moc kɛ jealousy. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in pek däär ti i̱ cup gua̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti la cuɔt kɛ rɔɔdiɛn ti la go̱r kɛn ɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri pay. Kɛ nɛy ti kɔn in tekɛ tɛr kɛ wur mi cal kɛ Riek Machar. Luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min ca ko̱r ca tɛr tämɛ ɛ ɣa̱c ɣöö ɛ math ba thokdiɛn ba cot kɛ ɣöödi. Kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin cal kɛ ji̱ IO bikɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö mi ci raan rɔɔdɛ tɛt mëëdan ɛ tɛk kɛ word ti cɛ lat. Ɛn ɣöö jɛn i̱ ɣa̱c ɣöö mɔ cɛ bä mac pa̱a̱th. Kɛ ɣöö känɛ ŋa̱c ɛmɛ lat kɛ nɛy ti ri ɣöö i̱ leŋu. Ɛn tämɛ min cup duɔ̱ɔ̱r guäthdɛ cɛ bi nhɔk. December kä ram mi ci kɔn kuëth mëëdan mi ci Lɔw kɔn kuëth ɣöö Lɔw cikɛ wä ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kui̱ ɛmɛ lat kɛ Lɔw mi ci Lɔw ci kɛ rɔ̱diɛn nyuɔ̱th today. Cɛ bi nhɔk ɣöö jɛn ba yi̱ŋ lar ɣöö Lɔw tɛmɛ ca lat kɛ. But mi bä kulɛ lar yɛ mi lat kɛ gua̱a̱ mɔ Lɔw la ɛ duun wär diaal. Ciɛ duun ram kɛl. Kä buɔ̱m a tekɛ kɛ ciɛ buɔ̱mdiɛn kärɔ a buɔ̱m nan kɔn wär diaal. Ciɛ kɛ mëë ca lat kä Nasir kɛ päth ri cuɔp kɛ bäŋuan. Cäŋɛ danɛ ca Nasir ca käp kɔn diaal ɛn a bä raar kɔn wärä diaal ni kä Bentiu pan gak rɛy lɔkä. Ci lɔc na tɛth kɛ thuk duël kɛɛl mi cual inyɛ lieth mi ci dee mi cɛ dee mi bath. Ma liadan mëë cikɛ rier kɛ gaat nyɛ liɛth. Cuɔth dhol mi cual kɛ Tɔr Gilɛ kɛnɛ dhol mi cual kɛ Kaŋ Makani. Cua buar nuɔri cua woyɛ kɛn cua kɔn diaal te thi̱n kɛ päth ri cuɔp kɛ dhiec ti kɔn kä celebration. Ko canɛ dap kɛ wuni. Mi tëëkɛ mi tuɔɔŋ walɛ kä community lɔ kä jiɔn i̱ yɛn lɔ wä kuɛ focus kä wä yɛn. Wä yɛn mi wee cäŋ. Ɛ wi̱dun ca riɛr kɛ riet ɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ nɔ ben wär pay. Ɛ wi̱dun ca riɛr kɛ riet ɛ nɛy ti ci pel rɛy täkädiɛn ti thil guamä wä kɛ thi̱n. Mun ni go̱r ram mi no̱o̱ŋ dääk kä jɛn wä ki̱t ɛmɛ bɛ duɔth raar ni täämɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ëëdan ëë cak jɛ cɛ nyɔk ɛ mat. Thilɛ Pan Gak, thilɛ Bentiu, thilɛ Jikäny, thilɛ Lɔw. Okay. Ɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi jäl in täämɛ. Nɛy diaal kɔn ɛ tɛ̈r kɛ ko̱ri ɣa̱c ɣöö kɛ kɛn gaat dhuaar ti la ɣa̱c ɣöö. Raan bä mi go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn bɛ min tekɛ ji̱ bɛ ŋa̱c la go̱o̱r ɛ ɣöö ji̱n bi ruac. Ala min lät yɛn ɛn ɛ la̱t ɛmɔ luäŋ ɛ luäŋ yɛn ɛn ɛ jɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bia ka̱m raar kän secret ɛmɔ. Ciɛ mi bäk raar kä Lɔw. An ɛ duun Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ciɛ mi bäk raar kä Lɔw ɛ duun Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mi go̱o̱ri jɛ ji̱ raan ala ɣöö jɛn mi nɛni ram mi nyuän mi la pɛth thokdɛ mi la ruac. La lar a jɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱k ɛmɛ tɛnɛ bɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ wi̱el kɛ ciötdu, bɛ wi̱el kɛ ciötdu, bɛ wi̱el kɛ ciötdu. Mi go̱o̱r ɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n mi la luäŋ ni nyin ku ma la kueth ɛ ji̱ mɔ, ma la yath ɛ ji̱ mɔ, ma la lat ɛ ti jiɛw kä bɛ kään cikɛ ri̱t ɔ. Wänɛ ji̱n kɛ wä kä nɛɛni ji̱ ku success kuɔl wänɛ ŋän kɛ ben piny ɔ. Mi go̱o̱r ɛ jɛ ɣöö jɛn bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö mi luäŋ ɛ ŋɔak i̱ leŋ ɔ a jɛn ta̱a̱ la lɛl ɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nyni bɛ i̱ cu ɣööth. Mi wi̱i̱ wä ruac bɛ ji̱ ɣöö riet. Riet ɛmɔ mi ciɛ ɣöö ji̱, lakin kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu a ji̱ ram mi la kartas a ciɛ ji̱n päm. Bi cu ŋɔk, mi cu ŋɔk bɛ mi nanɛ tekɛ ji̱ bɛ cu ŋa̱c. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Raan mi go̱o̱ri ɣöö ti kɛ juc la päl rɔɔdu piny. La päl rɔɔdu piny. Bä yɛ jiök yɛ Lɔw Nuer community. Kuɛ focus kä mi wee cäŋ. Kɛ kɔn ready kɛ jɛ. Kɔn Nuäri diaal tin kɔn kä mi wee rɛy lɔkä kɛ kɔn ready kɛ jɛ. Mi tëëkɛ Nuäär kɛl mi a bäk raarä kɛ ɣöö jɛn i̱ tëë duɔ̱n ɛmɛ lätdɛ. Guɛyɛ jɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Guɛyɛ jɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn. A thil ram mi bäk raar kä yɛn gaat Nuäär diaal ti kɔn mi tëëkɛ duɔ̱n ɛmɛ lätdi. Mi tëëkɛ duɔ̱n ɛmɛ lätdi ku focus kä mi lätdi. Ji̱ Lɔw amɔ tekɛ media ɣɔ. Kä ji̱ Lɔw amɔ te gua̱a̱m ɛnan ɛ ci te kɛɛl kɛ Lɔw ti kɔn ɛ li̱wɔ. Lätni min luäŋä kɛ lätni luɔ̱cni wi̱cu kä min luäŋä kɛ lätni. Cu liɛcni jɔkdu ca wee jamɛl la jiök la guekä kä la jamɛl wek kɛ wä. An silent kä ram mi pɛl. Jɛn ciɛ nyuan. Silent ala biɛt ciɛ nyuan a jɛ ruac ram mi pɛl. Ram mi ci ma ram mi pɛl a jɛ nan ala ruac gua̱a̱th nan. Mi tɛɛkä mi ci ruac go̱o̱r bɛ ruac thi̱n. Ram mɔ dak pɛlɛ. So ŋän jiɔ yiëë ɣöö cuanɛ wi̱cdan läth kä tin kɔn rietkɛ ɛ nɛy ti ci feel jealous. Kɛ tëë ca lat kɛ ɣöö kɛn cikɛ po̱i kɛ tëë ca lat ɛ kɛn. Tëë diaal tëë kɔn tëë ca lat ɛ kɛn kɛ ɣöö cikɛ pëël thi̱n guic raan ɛ ɣöö bi raan kulɛ cäŋä di rɛy Nuääri. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kɛ ruackɛ lakin ciɛ jɛn ɛ wä kɔn thi̱n. Nuäär cɛ mat kɛɛliw. Nuɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ɛ nyɔk kɛ luc ta̱a̱dɛ mëëdan mi ci lɛ raar. Lɔcdiɛn ɛ kɛl mi lat kɛ kɛn ɛ ta̱a̱ mɛ ɛ kɛl kä mi ca gui̱i̱r ɛ kɛl. So ɛ advice mɔ kä Lɔw Nuer community wä mi nhɔk yɛn ɛ. A thil ram mi luny raar ɛ nyɔk kɛ luɔc ɛ ram mi tɛkɛ mi ca lat kɛ kui̱ Lɔw kä. Wuni ciɛ nyɛ liɛth cuɛ kɔn tɛ juɔc kɛ ja̱ŋ ɛ kɛn kɛ wuni pa̱ny. Wuni Lɔw kä ti kɔn ca ja̱ŋ juɔc raar mun lual. Ti ŋuɛc kɛn rɔ̱diɛn ɛ kɛ ja̱ŋ ɛ täämɛ kɛ wuni pa̱ny. Cɛ bä kän cakɛ kɛ wä kɛ wuni kɛ wuni ti lat kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rikä. Kɛ wuni ti män kiɛn cieŋ bikɛ duɔth ala män jɔɔni kɛ män ku feel proud. Cieŋ bi gaatkiɛn bikɛ la rɛ̈ni bi gaatkiɛn bikɛ feel proud. Cikɛ wuni ti kɔn ti la̱th kɛn rɔɔdiɛn. Tin gör kɛn ɣöö dee wun wärä derɛ pel. Kɛ ɣöö tëë kɛ wuni ti ca rɔ rial kɛn täämɛ ti gör kɛn ɣöö dee wun wärä derɛ pel. Wuni tin kɔn ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ nhial wanɛ mɛ ba tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tin dɔ̱a̱r ba ka̱ŋ kä kɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti ruac. Tin ca rɔ kap a kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱ri kä rɛydiɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ya jama. Guɛy nɛ nan ɛ cuɔmä kamɛ yɛn ɔ yɛn gaat buɔ̱r cär wä kua focus kä mɛ wee cäŋ. Cieŋ tɛk mi di̱i̱t mi a wä thi̱n. An kɛ kɔn rɛy di gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n. Luäk nɛy ti kɔn a te piny mi ti nana. Luäk kä kɛ riet ti gɔw. Luäk kä kɛ pal. Kɛ ɣöö min ci Kuoth ɛ lar ɣöö jɛn bɛ pɛn guäthdɛ ciɛ bi lar ram mi te lɔcdɛ kɛ jealousy. Ram mi ruac ji̱ thok duëël kɛ jɛn wä ki̱r ɛmɛn täämɛ ciɛ wur wur. Kä cieŋ mɛ bäk raadä ji̱ thok duëël kɛ jɛn wä ki̱r ɛmɛn täämɛ ciɛ ciek ciek. Kɛ kɛn kɛ rem naath ti la lar kɛ. So banɛ ruac ɛ la ɣöö kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ cuɔmä na mama kamɛ gaat bo̱r cäär. Wa thil ram mi liɛ jɔkdɛ kɛ ti lat kɛ naath. Min dɔ̱ŋ diɛn wɛɛr kä Bentiu. Diɛn an ma kuayɛ play diɛn an mi ci ram mi tekɛ yiey mi cɛ liŋ la wiee. Ciɛ ŋä nyandɛ wä pal mɛ kɔn jɛ liŋ di dhol tɔn nan. Cuayɛ jiɛ la wä dhol nan jɛ kuɔth ni jɛ. Ɛ message mi käm ni jɛ gua̱n kä Bentiu. Ruac mɛ a wek kä gaat tin kɔn ni cɔal kɛ gaat Bentiu ti lo̱k mi jiɛ. Dhɔr nan ni cɔal Bentiu jɛn cieŋ a bä kɔn diaal tin mi tɛk kɛ buɔ̱m mi a kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti a ci wä raar ni. Nuɔ̱ɔ̱ri ti te kä Pangak, nuɔ̱ɔ̱ri te rɛy Lɔɔkä, nuɔ̱ɔ̱ri te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Latjor State. Kɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ kar ti jiɛc rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛnan. Ɛn buɔ̱m ɛnan ɛ tekɛ kɛ di̱t ɛ ja̱a̱ŋ gua̱a̱ ɛnan. Kä ŋɛny ɛnan ɛ tekɛ kɛ ca ba̱ny ɛ gua̱a̱ ɛnan. Ɣän bä yɛ ka̱m cuɔ̱m ɛ ɣöö nɛnɛ gaat ti kɔn ɛ ca ria̱a̱ piny kɛ pi̱w. Ɛ jɛn tëkdan. Ɛ jɛn tëkdan kä jɛn töölan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tëëkɛ mi kän ni pɛn thi̱n kä Kuoth. Cuarɛ mi te rɛy Lɔɔkä cuarɛ jɛn ni gam kɛ jɛn gam ɛnan ɛnɛn ɛn jɛ la ɣöö bia yi̱n jɛ ba lar bi dhɔr a ciɛ Lɔw. Guɛrɛ jɛ ciek kɛ mëë ci Lɔw guir kɛ päth. Lɔw ca guir ɛ kɛn kɛ päth. Ko̱r ɛnan ɛn ɣa̱c ɣöö ɛnan ɛ nyieeny kɛn a rɛy Lɔɔkä kɛn gaa Lɔɔkä thilɛ ɣa̱c ɣöö rɔ di̱t mɛ nuɔ̱ŋ gɔlä. Thilɛ gat mi ca naŋ kä Bentiu kɛ ŋi̱c kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kumɛdan ciɛ kumɛ ci rɔɔdu guir mi la mi ci na cikɛ däk kä dho̱rikiɛn. Kɛ nɛy ti kɔn kua ɣa̱c ɣöö kua support ɛ kɛn ti la gaat dhuaar kɛ kɛn kɔn ɛ tɛɛr kɛ ko̱r ɛnan. December kä Bentiu, December kä Pangak, December dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Mi tëëkɛ gat kɛl kä ruaadɛ mi cɛ ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ ŋa̱a̱ thi̱n kɛ gua̱a̱thdan ŋot ɣɔw kɛ mi gɔaakä cikɛ dee mara gaat rɛw ciɛ gaatdan diɔ̱k. Ɣän bä yɛ jiök ɣöö mi tëëkɛ mi kän pɛn thi̱n kä Bentiu cuarɛ jɛ puɔth. Kɛ ɣöö gaat ti kɔn te rɛy yieen ɛn täämɛ. Mi wä enemy mi wee kɛ wä wuɔth pi̱w ɛ bɛ kɛ wuɔth pi̱w. Kɔn banɛ tööl kɔn gaat tin kɔn in cɔal kɛ kɔn nuäri. Kä nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ŋu lɛl. Ci enemy cɛ path. Ciɛ dual. Lakin guɛrɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö gaat köör a ŋuan ɛmɔ. An cikɛ dee mɛrɛ nɛy ti dee dhɔr nan cɔal dhɔr nuäri mi nan. Dee mɛrɛ jakä wä pua̱t kɛ jɛ. Lakin tin diaal kɔn lat kɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ cuarɛ kɛ puɔth. Cuarɛ kɛ puɔth kä midiani. Kä cuarɛ ruac ala ɣöö yɛn gaat Bentiu. Bi raan kɛy kä ruaadɛ bɛ ja̱a̱ndɛ bɛ yua̱t mac gua̱a̱th mɛ ka̱n ɛ gui̱i̱r guɛrɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ gaan ti kɔn ca wuɔth pi̱w. Dhɔr nan cɔal i̱ Bentiu kɔn gän i̱ yiëërɛ. Mi te ɣɔw kɛ ɣɔw mi tekɛ nyac kɛ gua̱a̱m ɛ bäär ɛ Bentiu. Cɛ da̱k kɛ dup diaal. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ banɛ jɛ gui̱i̱r cɛ ŋäcdan ɛ cɛ tuɔɔk. Mëë cɛ wä tuɔɔk kä Joint Force kä nɛy tëë kɔn ɛ te rɛy kal kä UNMISS. Cu nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dap ɛ kä tɛɛr kɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛ kɛn ɛ cua ta̱a̱ thiëër. Ɛ cɛ ŋäcdan dee ɣa̱c ɣöö derɛ käp. Ɛn Bentiu. Lakin mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ca ca̱p lät kɛ ɣöö ba bä dua̱cni gaan mac. Cu kɛn rɔ yuɔr yiëër yutdiɛn diaal i̱ ŋuan ɛ kɛn cikɛ wä li̱w yiëër. Min bä la̱r yɛ gɔaa yɛn i̱ tin kɔn in gɔ̱r kä media. Kä kui̱ yɛn mi wëë kä front line. Ci riwdiɛn diaal ti ŋuan kɛn cikɛ wä li̱w yiëër. Cu kumɛ cuɛ can cuɛ jek kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ wä cɛ caap cɛ kɛ yuan mac. Nyaŋkuay bi nɔ rɛy cuni a ruacä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣän advice dä a wä kä yɛn gaat Bentiu palä ɣöö mi lat kɛ gat nan i̱ Bentiu ciɛ dhun ko̱o̱r. Mi lat kɛ nyam in tuël ciɛ jɛn. Kän dho̱r kɔn diaal i̱ nyieny tɔ ka̱n kä gɔ̱a̱r ko̱r. Kä ci ji̱kiɛn cikɛ yɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ ni cuɔ̱ŋ tɛ̈r kɛ kä Bentiu. Ɛ jɛn tɛ̈r kɛ bä gua̱th diaal kɔ̱kiɛn kɔn te kɔn thi̱n. Lakin mi kän thaak ni pɛn thi̱n kä Bentiu, please. Guɛrɛ jɛ. A guɛr kɛ gɔaa a gɔaa. A gaat ko̱o̱rɛ kä nyuur. Bi yɛn ca bial kɔn in te kui̱ cuŋä bia ri cuɔ mat thi̱n. Kɛ kui̱ gaan ti kɔn. Cuɔn wur. Mi te rɛy lɔɔkä guɔ̱ɔ̱th ɛmɔ. Ca guirɛ ji̱ kɛ kɛ päth. Kä jɛn ɛ la nɛ ya lär yɛ kɔn gaat tɛ kɔn tɛ bäŋ thɔŋ mi. Mi te nɛy kä media gua̱a̱th ɛ la kueth na thilɛ nɛ ya jiö ciɛ marä nɛy ti kueth. Ɛ kä kueth. Ŋäcnɛ mi tuɔɔk wanɛ mɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ruacɛ kɛ kui̱ Bentiu. Cuarɛ ja gɔ̱a̱rɛ bɛ tuɔɔk wä nɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Ɣän kɛ kui̱ kä ruacni ti kɔn ɛ lat kɛ kä media kɔn ruacnɛ kɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ mi kä rɔɔdɛ lat a ca la lat kɛ cɛ rɔɔdɛ lat. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th diaal kɔn ɛ lat kɛ ciekɛ mi tɛn rɔ köön mi naan. Rɔ köön mi naan ɛ ca nyäl thia̱a̱ŋ dap thi̱n. Mun naan ɛ mat kɛ gaat ji̱ käny kɛnɛ gaat leeni a la röm dan ɛ naan kɛ ɣöö jɛ röm. Bentiu town ɛ naan. Cɛ dɛmɛ rɔ dhɔr mɛ dee ja̱ŋ mi te thi̱n. Lakin mi ŋuɔ̱t dee la ɣöö känɛ pɛn tetdɛ ji̱kɛ a ca la dee pɛn tetdɛ ji̱kɛ. Gua̱a̱th in canɛ käp in täämɛ kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ IO rɛy dhɔaran kä Unity State mi la ciëndan. Ɛ gui̱t. So gua̱a̱th diaal kɔn ca gɔr kä piny gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ thuɔɔk. Ruacni tɛth kɛ Duŋdi̱t Media kɔ Duŋdi̱t Media mi cɛ wä bɛ raar täämɛ. La lat ni ni waŋ kä duɔ̱ɔ̱r nan ci rɔɔdɛ lat. Kä jɛn ganundɛ. Mi tɛkɛ gua̱th ti kän kɔn cop thi̱n cuanɛ jɛ lar canɛ cop thi̱n kɔ banɛ kɛ cop bä ba kɛ cop. Nɔmɔ bɛ ŋu lɛl bɛ kɔn jakɔ bɛ kɔn näk kɛ pɛth. Ciɛ jɛn kɔ bi ji̱ dhɔaar mɛ jɛ cua go̱o̱r wä mi ca lar nɔ ɣä a ca bi lɛ liŋ mɔ la kän tuɔɔk. An mi lɛ di kɛ yual yual kä wä ca lat dɛ ŋak jɛ näk ji̱. Nɛ mɛ ɣä liaa mi ci ji̱ kɛ cikɛ luny raar. Ciɛ mi go̱r ŋak. So jiɔ kɔn kɔn nɛ itin kɔn in cual kɛ. I̱ ruac kä media ni, media ni kɔn kɔn cɛ näk. Lan ni kä media ni kɔn kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn ti piny banɛ kɛ bum. Cuanɛ pɛth kɛ mi kä rɔɔdɛ lat. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ mɛ nan ɣöö ŋɛɛnyɛ te rɛy lɔɔkä mɔ. Jakä Bentiu. Ŋɛɛnyɛ te ro̱l ji̱ känyɔ. Jakä Bentiu. Ŋɛɛnyɛ te ro̱l pan gakɔ. Jakä Bentiu. Ciɛ jɛ kä ko̱r ɛmɛ ko̱r a i̱ ɣöö ɛn ni a i̱ ɣöö gua̱thni diaal bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Lakin mi tëëkɛ a i̱ ɣöö mi ŋot piny gua̱nan tëë thi̱n. Ci ɣöö känɛ mi ca latdɛ a i̱ ɣöö te kui̱ kiɛɛr känɛ liŋ. Gui̱i̱rä ni rɔɔdɛ. An a ko̱r mi ca rialikä. Bä i̱ jiök ko̱r mi ca rialikä, ko̱r mi ca gui̱i̱r. Ciɛ ko̱r mi lɛn ŋot baaŋ kɛ ta̱a̱ mi ciɛ kɛ ta̱a̱ ɣɛɛda. A ko̱r mi ca gui̱i̱r. Kɔn diaal kɔn i̱ kɔn te kä media. Wanɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan bi nɛ kɔn bikɛ luäk. Cuanɛ mɛ kän pɛn thi̱n cuanɛ jɛ puɔth. Gaat kɔn te kä Bentiu. Kɛ gaat kɔn ti ca rɛ̈t i̱ yiër. Yiër nan nɛn yɛn a ciɛ yiër mi dee gua̱nɛ jɛ jiɛth. A bi ja̱l thi̱n kɛ tha̱a̱ŋ ni da̱a̱r rɛw. A gua̱a̱ mi cäŋ ani ni a puɔ̱nydɛ 2 second diri mɔa. A yiër mi lueŋ lueŋ. Mi jɛ li bo̱r ni thi̱n. Mi wa gaat kɔn kɔn wa kɔ bo̱r thi̱n. A ba kɔ wa thi̱n. Ciɛ wa kɔ wuɔth pi̱w. Ci dhɔranda. Bi wur jäŋ a bɛ tok cuɔ dɔl. A cäŋ ani kɛn kɔn ni ti kɔn a tɔ gua̱a̱ mi ko̱o̱t. Ba kɔn mɔc kɛ nyuan. Gua̱nan go̱rɛ käth mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ diɛn a la cuɔm na mi dɔ̱ŋ wɛɛ kä gaat köör ɣöö ta̱yɛ jiɛn. Yɛn gaat köör da̱ŋ diɔ̱k diaal kɔn te kä Bentiu ta̱yɛ jiɛn. A la tɔr bo̱rä ni ka benä. Ka benä kä Bentiu kä benä bi ben kɛ kɛ. Dhaŋ a gua̱th tin kɔn tin thieek kɛ gaat. Dhaŋ a gua̱th tin kɔn tin thieek kɛ gaat. Bikɛ ben a la ɣöö kɛn ŋäc kɔn diaal a gɔaa ɣöö ko̱r yɛn kɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ tuɔr bo̱rä ni la di̱n i̱ ko̱r thuɔr biɛl i̱ bat kɛ ɣöö te ɣɔw kɛ pi̱w. Dɔ̱ŋ bi ben i̱ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ mɛy ni tin di̱t ba kä nööŋ kɛ riathkiɛn gua̱a̱m nan ba kä la̱thi̱n. But dhaŋ gua̱th ti kɔn thiek kɛ gaat. Rial a rɔɔdun kä. Rial a rɔɔdun kä. Kɛ wä jɛn bia gaat bia kä gaŋ tuɔr bo̱rä ni ka benä. Ɛ jɛ ruac nan ba kam yɛn amɔ yɛn gaat köör da̱rä. Kɔn i̱ ti kɔn te kä media palä rɔɔdan piny. Mi ti kä counties ni kɔn da̱ŋ bärɔw ti te kui̱ yiëër. Cu la gɔ̱r i̱ bɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ ɛn ɛ thuun, bɛ te nɛn ɛ thuun, bɛ te nɛn ɛ thuun. No. Thuun ɛmɔ ciɛ thuundan ce̱tkɛ mëë ca la̱r kɔn cäŋ ɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö ti tɛ̈r kɛ ko̱r ca kɔn jiö. La liɛp ni mi ci bɛ raar kä kɔ. Ɛ kumɛ ku lät kɛ latdɛ. Mi ji̱ ram mi ti kɛ ɣör kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ rɔ cuɔ mat kumɛdu. Kɔn diaal mat ram mi tekɛ ɣör kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ rɔ mat kumɛdɛ. Yɛ Lɔw ca dey mi 2000 ca naŋ. Ca naŋ kä Gatdiaŋ kä jɛn i̱ jɛn puɔ̱nydɛ ci bi nyieny ni na rɛy gankiɛn bi na nyieny rɛy gankun. Duŋ nɔ cä bi ruac thi̱n kɛ ŋa̱c ɛmɛ wee. Luɔcnɛ bitdä. Kɔn i̱ di cɔal kɛ Lɔw Nuäär. Luɔcnɛ bitdä kɛ ta̱a̱ ëëdan ɛ la̱t kɛ ni nɛmɛ. An yɛn nɛy ti kɔn te kä media ni lua̱kɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw. Mi ti gua̱a̱m inan leni min dee la̱t ɛ lua̱a̱m mi te gua̱a̱m inan. Leni min dee la̱t ɛ lua̱a̱m mi te gua̱a̱m inan. But luɔcnɛ bitdä. Mäni yɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔ̱kiɛn. Ti ciek kɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Pangak. Cia tekɛ ŋäc bä ɣöö ci tɛɛr cop. Tɛɛr mi wä kɛn gua̱a̱nan i̱ wa wänä kɛn dhɔriɛn, but ciɛ dhɔriɛn. Tekɛ plan kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba Pangak ba yɔ̱a̱n mac ɛ kɛ. Kɛn rɔ̱dan buɔth a kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ nɛy ti kɔn ruac. Nɛy ti kɔn ruac gua̱thni diaal kɔn ruac kɛ thi̱n cuarɛ buɔth a. Lakin Nuäär cɛ mat kɛɛliw. Nuäär cɛ mat kɛɛliw. Cɛ mat kɛɛliw kä nɛy diaal tɛ kɔn tɛ ci ka̱c raar kɛ ɣöö kɛn ca kɛ da̱a̱k ɛ politic. But ɛn tämɛ ruac nyieny naath kɛ ko̱r mi cɔal kɛ ko̱r a i̱ ɣöö mi tɛɛr ji̱ kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ cuŋä diaal amäni tha̱a̱ŋ ji̱ nobin jäl kɛɛnɛ. Mäni tha̱a̱ŋ ji̱ nobin jäl kɛɛnɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bɛ kɛ ŋa̱ raar ɣöö mi tɛɛk kɛ mi kän pɛn thi̱n cuarɛ jɛ puɔth. Cuarɛ jɛ puɔth, cuarɛ jɛ puɔth ko̱n ɛmɛ ɛ tëk naath. Kä yɛn i̱ kɔn ɛ te kä UNMISS kä Bentiu. Mi tɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jiɛɛn kɛ raan kamɛ lɛɛrä. Ca liŋ ɛ wä Riek Bim Top cɛ kuäär laŋ kuäär dhɔaar in cɔal i̱ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni. Cɛ käp kɛ rɔɔdɛ kɛɛl kä reason käp ɛn jɛ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl ɛ duŋ kä ba ca kulɛ jɛ. A jɛn ca̱p ca jiɛk kɛn tämɛ ji̱ kumɛ la ɣöö kɛn la go̱r kä jɛ ɣöö ba kua̱rkun ti kɔn tekɛ yɛ ba kä käp kɛ ɣöö jɛn cia ko̱r bi kulɛ tɛɛr. Ba yɛ kulɛ bä nääk kɛn kɛ ɣöö cia ko̱r bä tɛɛr. Lakin puɔ̱nydɛ Riek Bim Top kɛn ɛ kuäär ɛ kä li̱w kɛɛl. Cuarɛ many kɛ ɣöö ca ram kɛɛl ca käp, ram ca käp bɔ kɛn. A tekɛ kɛ. Mi waw na a nakɛ. Cuarɛ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Bentiu cuarɛ kɛ päl lia̱a̱. Gaat ti tiɛn ti kɔn cuarɛ kɛ päl lia̱a̱. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä UNMISS ni mi tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wëë kɛ na raar cä wä ni yɛn kä South area dee yɛn wä thi̱n. Gua̱th diaal kɔn ɛ kööt derɛ wä thi̱n derɛ ja̱l yɛn män derɛ gaat derɛ kä ka̱m raar gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛnan tëëk kɛ pi̱w. Mi wä gua̱n tɛ̈r mi wä luäŋ ni ɣöö jɛn bɛ naath bɛ kä wuɔth pi̱w. Bi gaat ti ŋuan kɛn bikɛ li̱w dee yɛn jiɛn kamɛ lɛr derɛ wä kä South area derɛ wä thi̱n yɛn irɛ kɔn i̱ cal kɛ män. Dee duɔ̱ni wuni köör gua̱a̱na. Mi dee la̱r yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Canɛ jaŋ a cäŋɛ dan mɛ cɛ dee mɛ cɛ yiëëth in kɔr. Kä Bentiu mɛ cɛ rom thi̱n. Gua̱a̱k ɛ cɛ rom thi̱n ɛnɛ cu kɔn cu kɛn ɣä dhɔ̱ŋ ni ɣöö jɛn ba ca ba kä ga̱r rɛydiɛn kɔc ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn cam nä. So ruac mɛ go̱o̱rɛ jɛ wä bia liŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl yɛn i̱ kɔn te kä Unity State ɣöö safety gun kɔn. A jɛn mi la very important then ɣöö kɔn banɛ ruac. Kä mi kän gua̱rɛ ni pɛn thi̱n. Kuan wä lät duɔ̱ɔ̱r bitdä mäni wä jɛ cop guäthdɛ. Ciɛ dual kä ji̱. But a jɛn pɛl ɛn ɛmɔ silent. A jɛ ruac ram mi pɛl. Silent a jɔw ram mi pɛl. An mi lätdi la pa̱a̱thɛ. Cuanɛ pɛth kä ɣöö bɛ tuɔɔk kä Unity State. Kua̱m bɛ kän kɔn rɔ̱dan ni guiir guɛr ni rɔ̱dan. Guɛr ni rɔ̱dan. So namɔ jɛn advice in dee kam kɔn. Bi riet kä diaal kɔn bi ben kä ŋäraar bikɛ pek inɔ. Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär, Lɔw. Luɔyɛ täk kä dun in tekɛ yɛn i̱ wal. Palɛ nɛy ti kɔn pɛth thukiɛn kɛ ba riet ti jiɛ lat palɛ kɛ ruac. Nɛy ti kɔn pɛth nɛy ti ci pay rɛy täk kä diɛn nɛy ti raan kɛ tɛr kɛ gat gua̱n la tɛr jɛn i̱ lia̱a̱. Nɛy ti ca nuɔ̱ɔ̱ri dee mɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn man i̱ lia̱a̱ diɛn. Komi nɛy ni ram mi bäk raar. A ruac jɛ ŋän ŋak i̱ kɔn cieŋ ŋa. Ram mɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee luäŋ kɛ lät ikä. Ram thok duël kɛl. An ciɛ ji̱ ram mi dee lɔcdi bɛy kɛ rietdɛ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ te kɔɔrɛ cikɛ la nɛy ti ŋuan kɛ nyuan ɛ ciɛ jɛ. Thilɛ cieŋ mi bum mi dee ruac yɛ ŋän ciek cieŋ. Bi cieŋ mi bum ruac yɛ ŋän cieŋ, ŋän cieŋ Nuäär. Thilɛ wur mi bum mi ci na dap ɛ cɛ wi̱c ɛ lo̱k. Ɛ ŋäc jɛ wä i̱ ŋän mi la̱t ɛ future gan kä mi dee ruac yɛ kɛ kɔn cieŋ. Ciɛ jɛn. So mi tɛk kɛ nɛy ti ruac inɔnɔ yɛn lɔw cuarɛ kɛ ri̱t. Cuarɛ wudun bä koc jɛn bia kɛ ri̱t ɛ ku focus ni yɛn kɛ mɛn bi gaa lɔ kɛ lo̱. Lätni mi lät yɛn ɛ ni nyinkun. Kɛ yɛn na ɣɔth ti ciek kɛ nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ ŋɔakɛ. Cia na leny kɛ buɔ̱m. Cia na leny kɛ ŋäc ŋɔani. Duŋdɛ ɣöö mi tɛm mi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ ba lar ci lɔ wä la̱t. An ciɛ mi jieen ɣöö jɛn dee gaa lɔkä dee ka appreciate. Dee ni mi ciek kɛ mɛ ca la̱t dee nyɛli. Rol gaa jiö mɛ canɛ dee ma pa̱r rueerɛ i̱ ta̱k kädan. Banɛ lät kä gaa lɔkä tu. Ba lät kä gaat Bentiu, ba lät kä gaat Pangak. Ɛ jɛ la̱tdan nɔmɔ kɔn i̱ kɔn te kä media. Banɛ gaat kɔn praise kɔ canɛ dap kɛ wuni. Mi ɣä wur mi ruac kä media bɛ bä raar kɛ kui̱ gaat Nuäärä diaal kɛ tɛth luɔc gaat Nuäärä diaal. Cieŋ mi ruac kä media bɛ bä raar kɛ min ca la̱t kä Pangak, mi ca la̱t kä Bentiu, mi ca la̱t rɛy lɔkä. Man dapä mi ŋäc jɛ ɣöö man wuni. But palɛ nyuan ti kɔn in ci pëël rɛy tɛkädiɛn tin ca rɔ kaba kɛ ciöt Nuääri palɛ kɛ ruac. Man palɛ amɛ lɛ yɛn a nɛn mi la nakä jɛ ba joc, ba joc, ba joc, ba ŋa̱n ɣöö gɔ̱kɛ. Ci kɛn gua̱a̱m mi tekɛ 3 meter. Ca yɛ cop ɛ kɛn. Ɣöö la ŋa̱l ɛ pɛɛr. Mën ni ɣöö mi tɛɛkɛ man pɛlɛ a kɛrɛ man pɛlɛ a ni kɔn mi yuur rɔɔdɛ. Ciɛ ram mi dee loc. Kä jɛn wä ki̱t ɛmɛ ko̱ Nuäär jɛ a li̱th. Kä Nuäär jɛn puɔ̱nydɛ ci Kuoth a mat. Mi tɛɛkɛ ram mi ci lɔcdɛ pɛl kɛ ɣöö ŋän mi la nɛɛnɛ kɛ kɛ nɛy ti diaal kɔn ruac. Kɛ nɛy ti kɔn ti lar kɛ jɛ Riek Machar cɛ dee mɛ ruëë mɛn i̱ lia̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö nɛn kɛ jɛn te mɛ thuɔɔk bee guäthdɛ na. Cɛ kɛ mɔc kɛ jealousy kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ba nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Riek Machar jakä nyuɔ̱n kɛ. An ci ram raan a dee nhorɔ. Kɔn mi tɛɛr kɔn a ci kɔn tɛɛr Riek Machar kɔ gatdan. Riek Machar tɛɛkɛ mi Kuoth a kam jɛ mi la gip Jinub Sudan. Mi kualɛ cuɔth ni jɛ piny ɛ nyuan diaal. Ɛ nyuan ɛmɛ ruac raarɛ. Ɛ jɛ nyuan, ɛ nyuan kɛɛl kä nyuan te rɛy. Mɛ ruac raarɛ ɛn täämɛ. Ɛ thok, ɛ jɔw ni te kɔn te rɛy. Cuarɛ kä dääk kɛnɛ ram mia̱a̱ kɛnɛ Nuäär mia̱a̱ rɛy. Mi näk kɔn ɛn täämɛ raar. Ciɛ ram kɛn mi ro̱ŋ ko̱dɛ ni nyin kɛ luɔy kä jɛn wä ki̱t ɛmɛ. An mi lätdɛ dhaatu mi wädun rɔ pɛn guäthdɛ a jɛn nuɔm bi peey. Kä ɛn nuɔm bi li̱w jiäk. Ɛn nuɔm bi peer kä ɛn nuɔm bi li̱w jiäk. Cikɛ riet ɛmänä ni gaat ja̱a̱nɛ. Kɛ nɛn thukɛ mi ca nɛn kä kuäär kɛl mi la kuäär Jinub Sudan. Mi kulɛ ŋuɔ̱n ɛ gat mi la gat Nuääri kɛ ɣöö ruac jɛ ɣöö jɛ ni. I̱ min dee la̱t kɛ ciöt ram mi nyiirɛ. Ɛŋu mi nyiiri ni raan? Ji̱ ram mi nyiiri gat guur nyiiri jɛ kɛ mi no̱o̱ŋ a thok duëëlun. Raan cäŋ thi̱n bi cam kä jɛ kä ɣöö duundun mi ci nɛy diaal ti nɛy ti cuɔp kä 1000 cɛ kɛ no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r mi cɔal i̱ duundiɛn ciɛ mi tɛɛr Riek Machar dan. Mi cɛ ben ala ɣöö cɛ la kuäär Jinub Sudan kä gat Nuääri. Ni ɛ ciöt kä ɣöö i̱ gat Nuääri mi ruac Jinub Sudan ciɛ mi kui̱ mɛk proud. Mi bi kuäär mi ciɛ bi wec South Sudan bɛ tekɛ mal kɛ tëëdu. Ji̱n gat Nuääri. Diri ɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö cɛ la̱t, ciɛ la̱t. Lakin ram mɔ ram la rɛk rɔɔdɛ ɣöö bi duɔl aŋän kä cɛ luäŋ kɛ lɛn. Ciɛ ram la luɔc kɛ duundɛ. An cuarɛ lak bath ram kɛl ɛ nyɔn laŋ kä community dɛ go̱o̱r. Ŋän cɛ ŋɛ̈t an ɛ kɔn bä raar. Kä jɔwɛ dan ɛ ci ben ŋä raar cɛ wä pier ciɛ ŋän kä rɔadɛ ko ŋän ŋa̱c ŋɔ. Mɛ ci ram ɛ dan ɛ lat jɛ mɛ ca wä guiy mɛ ca wä ti̱i̱r. Cua wä pier ciɛ ŋän kä rɔadɛ cɛ puɔ̱c. Kä cɛ puɔ̱c kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ in tëë cɛ lat ɛ kɛ buarkä. Puɔ̱c ɛ kɛ wä ciɛ ram mi dee luɔc. Kɛ jɛn ɛ Nuäär thuɔ̱k duël kɛɛl. Kä ŋän ciɛ ŋä Nuäär thuɔ̱k duël kɛɛl. Ca ŋä dap bɛ la wee ŋä Nuäär. Ŋä Nuäär mi dee ro̱ŋ thuɔ̱k duël, thuɔ̱k duël da̱ŋ ŋuan diaal. But jɛn ka̱n a dap kɛ dap ɛ ca dap ŋä. Cuarɛ bi guiy ni ɣöö min ca ram mi ram mi di̱i̱t mi ci naath cikɛ dap. Ciɛ mi ɣöö wut. I̱ dɔ̱ŋ derɛ nɛy ti 1000 luäŋ kɛ mi ruaacä kɛ. Länyä jɛ ji̱n gat mi duŋ ti̱i̱t mi te kɛ run da̱ŋ rɛw mi te jɔɔdɛ. Cuarɛ a känɛ ni di̱t ran. La guɛy ni mi te rɛydɛ mi ci Kuoth la rɛydɛ. Thilɛ ram mi cɛ ca la ɣöö thilɛ unity ni kuɛkädɛ. Mi dee bi tekɛ unity di̱tdä. So ti̱ti̱ latdɛ kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ lɔw nuɔ̱t dee lɔcdun jiääk kä ti lat kɛ nɛy ti diɛn kɛn. Lakin nɛy ti di̱t kɔn mi raan ti̱i̱t ɛmɔ i̱ pal piny. Mi rɛ ti̱i̱dun pal piny kɛ gueydiɛn mi wi̱i̱ ti̱i̱di wi̱i̱ pal piny kɛ gueydiɛn. Ti thil mi bi nyɔk kɛ lat rɛy tääkädu. Kä ji̱n ti̱ŋ la puɔ̱ran in naath in ɛmɔ. Kä jɛn kɛɛl in gɔaa nan jak min jak ja̱a̱ŋ tɔ kɔn bi jiɛt rɛy lɔɔkä walɛ. Min jiɛc kɛ ja̱a̱ŋ rɛy lɔɔkä walɛ. Jɛn ɛmɔ. Duŋ cia ka̱n i̱ rɔl cäŋɛ dan. Ni cäŋ ɛ kueth kɛ yiëk kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ŋut ɛ kɛɛl, kɛ ŋut ɛ kɛɛl cia kä dee luäŋ. So mɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö cikɛ di̱t dhɔaar mɔ diaal. Kä ciɛ ciek dhɔaar mɔ kä cikɛ gaat dhɔaar mɔ diaal ruacda. But kɛ nɛy ti kɔn ca dho̱r da̱r rɔ dee luäŋ kɛ yiëë kɛ kɛ ruacda. Kä mi ci ram mi ci dho̱r da̱r rɔ dee luäŋ kɛ yiëën mi ciɛ jɛ ci ruacda ci a ri̱t ji̱ ram mi dee dho̱r nɛn dan diɔ̱k dit kɛ luäŋ kɛ yiëën. Ɛ cuɔmdä nɔmɔ kamɛ yɛ lɔ ɣöö kuɛ focus kä mi wee cäŋ. Mi wee cäŋ tɛkɛ rien mi latkɛ, tɛ rien mi ci ram kɛɛl ɛ lat, but cɛ lar kɛ telephone duŋdɛ cɛ diɛl kɛ jɛ. Tɛ ram mi ci yuat mi cua yɛ ŋa̱cni rɛy tekä dee wä jɛn ɛ jealousy mi ruac. Kɔ mi ca ja̱ŋ juɔc rɛy lɔkä ca juɔc ro̱l ka jiök ca juɔc nikä ca juɔc nikä. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn ɛn ama wä bi dhɔran banɛ cieŋ free. Mëë cɛ ren ŋä cɛ lar ŋä gɔaa ɣöö min tuɔɔk rɛy lɔkä gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ mi dee ji̱ kɛ ciɛ ci dee raw ala ŋä nyandɔ. Ci dee raw kɛ ɣöö jɛn cikɛ lɔw. The same same mi ca lat ɛ ram kɛl ɛn luɔc yɛn riet kɛ. Cua lat bä ram kɛl. Ba riet dee cä luɔc ni jɛ mi ram ɛ ŋäc ŋɔa. Cä rɔ bi nyɔk bä raar kä cɛ riet ɛm cɛ bi nyɔk kɛ mi lar jɛ kɛ ɣöö di̱t ni nuäär kä raar. Mun ni kɛ Kuoth ɛnan ca nɛy ti kɔn cal kɛ lɔw. Bɛ nyier lɔkä bɛ kɛ moc kɛ puɔ̱i yɛ lɔw tin kɔn ruac. Bɛ nyier lɔkä bɛ kɛ moc kɛ puɔ̱i kɛ bi Kuoth bɛ ŋu lɛl. Min wëë rɛy lɔkä min guɛc kɛ ca bi luäŋ ba luäŋ lɔ. Bɛ nyier lɔkä la wä kɛn lɔw bi puɔ̱i ni naan run. Nyier lɔkä ti nyier kä jɛ wä dhɔ lɔkä mi naan rɛ da̱k. Ti lo̱k kɛ jɛ rɛy tekädiɛn wä tɛmɛ dee luaal lat. Nɛy ti kɔn ci dɛɛt kɛ lɔw. Bɛ kä moc kɛ puɔ̱i kɛ ɣöö ba ja̱ŋ juɔc. Ja̱ŋ ɛnan wëë bɛ rɔ pär kɛ mi riawä. Bɛ rɔ pär kɛ mi riawä. Cäŋ a gat mi thil buɔ̱m. Cäŋ a ram mi thil buɔ̱m. Bɛ tekɛ buɔ̱m ja̱ŋ ɛnan bɛ luɔc jɔw. Dhɔr lɔɔkä mi go̱r kɛ ɣöö ba dä. I̱ ba waŋ. Mi palkɛ. Ɛ nyuɔ̱n nuääri. Dhɔr lɔɔkä min go̱r kɛ ɣöö ba dä i̱ bi gaatkɛ bikɛ cuuc, bi mänkɛ i̱ bikɛ cuuc ba wä waŋ. Cɛ bi tuɔɔk kɛ ciöt Jesus kɛnɛ ciöt Kuɔthdan ala Kuoth wec nuäär. This time around bi lɛ niɛn män ja̱a̱ni ba lɛ buɔ̱r rɔ piny kɛ kun. Akɛn bi yɛ moc kɛ buɔ̱m. Thank you so much. A jɛn advice dämɛ kamɛ yɛn ɛmɔ yɛn ɛ ti da̱rɛ wä ti̱ti̱. Bentiu a jɛn gua̱a̱ jɛ inatin. Mi tɛɛkä raan mi bumɛ walɛ bumɛ kɛ jɛn jɛ yɛ kä Bentiu. Ŋɛɛny kɛ ram mi te raar a jɛn a te rɛy lɔɔkä. A jɛn a te kä Bentiu. Cuarɛ min te rɛy Bentiu lät ciek kɛ min te gua̱a̱th ti go̱o̱r guɛrɛ yɛ mi a guir lɔ. Mi ci Kuoth rial kä wä jɛn thaak dɛn ɛmɛ thil ram bi duɔth jɔw kɔn diaal banɛ pa̱a̱r ni. Ɛn kɔn ji̱ media ni kam rɔ̱dan cuɔ̱ŋ kä ti gɔ̱r kɔn kɛ. Kɔn media ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal kam rɔ̱dan cuɔ̱ŋ kä ti gɔ̱r kɔn kɛ. Cu mi la kac nɔ̱ɔ̱ŋ raar kɛ liak. I̱ ba wee ŋäni kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛnɛ. No. Nɛmɛ ɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Nɛmɛ ɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Thank you so much. Nɛy ti kɔn i̱ ciaŋä jäkä ŋa̱t kä bi kubɛ rɛy lakin cu branch kä topic ba dee ji̱ ram mi bi wen a. Cäŋ tɛmɛ lo̱k lɔcdi jɛ cu jɛ go̱r ɛ wee bi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p inan. Ruac ni kɛ jɔw ruac kɛ ŋämɛ. Ruac ni kɛ jɔw unity kä. Mi tɛk kɛ ram bi bɛ luɔc yɔk kä com bi ga̱r raar mi wi̱i̱ wä luɔc kɛ luɔc inan bi ti go̱r jɛ di luɔc ni jɛ. Jiɔni yiëë wä ti diaal kɔn a riet kɛ cikɛ ti dee riet i̱ täämɛ. Mi latdä. Latdä ɣöö cikɛ ti dee riet täämɛ pla ɣöö mi tɛk kɛ ram mi ŋuɔ̱t lɔcdɛ kɛ mi jɛ ni. Ɛŋä nuäär. Ɛŋä nuäär. Mi ci dee mɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuäär mi nyiɛɛrä ram mɔ tämɛ jɛn cɛ ŋuɔ̱t ala nuäär. Cɛ duɔth kärɔa. Anɛ wut thuɔɔk duel kɛɛl. So jɛn a lar kɔn. Mi tɛk kɛ raan. Gat tɔy diɛt. Ci wän wa nööŋ a ji̱ rɛy bat cɛ reject. Ya. Nɛy ti kɔn i̱ ciaŋ a request mi ta̱a̱ ruɛy dee rɔ nyɔk a bɛ rɛy. Dee rɔ nyɔk a bɛ rɛy. Nɛy ti kɔn ciaŋ request kindly bɛ rɛ nyɔk bɛ rɛy. Hello, Dijango. Hi, dear. Kar yiël malɛ. Kɛ nɛ riɛn diaal man gɔaa lɔŋ nɛ diaal kɔn ciaŋ lɛt kä malɛ malɛ.